Всё, ша вега марша войла, Ӏаяд, марша войла. Маршалла дера массарна. Тахана вайна 2 июнь 2026 шу ду, 19 сахьт 1 минот Берлинера хенца яьлла вайна, Джохар-гӀалара хенца 20 сахьт 1 минот яьлла вайна, ша вега марша войла. Друзья, у нас стрим сегодня на чеченском и русском языках. Пожалуйста, присоединяйтесь, пишите вопросы, комментарии, если для вас это безопасно. Соответственно, если вы зададите вопрос на русском языке, Аяд Идигов ответит вам на русском. И, соответственно, на чеченском зададите, ответит на чеченском. Сегодняшний свой стрим мы назвали «Эволюция страха. Запад преодолел ядерный шантаж России». Платформа открытого диалога, 229-й стрим, платформа открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Сегодня 2 июня, как я уже сказал. Стрим идёт на YouTube-канале Reality и на канале в TikTok. Друзья, присоединяйтесь, если для вас это безопасно. И, Аяд, как обычно, слово вам. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкой. Ва Ӏалайкум салам. Тахана вай дуьйцур дара хӀума, вай валабаш дуьйцуш хӀуманаш ду дерригаш, вай халкъана хӀун хир ду, вай халкъ паргӀат муха дер ду, вай халкъаца импери, Россия импери бух лай до гӀерташ латточу хӀуманна тӀехь, цара тӀе а хӀоттийна болу нах буй, церан лай дан гӀерташ латта, лай бан гӀерташ лелош ду вай. Цу наха, цунца доьзна хӀун ду аьлча, дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьол ду. И хьол вайна гуш ду, Америко беш болу тӀом, Ираца дуьхьал беш болу тӀом ай, тӀаккха цигара Израилой, Америко цхьаьна бина цара тӀом, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца мела и гӀуллакх юхадийзича, мела Иранна схьахетарехь, шайн кӀезиг далехь, атомный уран кӀезиг ялехь, кхин Ӏалашо карийна царна, оцу Американай, Израилнай, хӀокху европейски пачхьалкхашна дуьхьал тӀом беш долу хӀума. Цара и цигахь йолуш йолу и шайн Ормузский олуш йолу пролив, Иранский пролив ю, иза на самом деле. Цигахь хьала ара дӀа мел долуш долу, церан мехкадаьтта олу цунах, бензин, нефть, газ, удобрение, и массо а шайн болу бен дӀа а гӀур дац, шаьш цунах контроль латтор ду, и цхьа зам хӀума ара гӀоттур яц аьлла, шайн контроль тӀе, шайн и таӀ эцна, уьш Ӏахеташ, хӀокхарна и лууш доцуш, цара цига хӀора чекх мел долуш долу, цунах по 2 миллиона доллар доккхуш и болх бича, цхьа ши-кхо шо даллехь, цаьрга мел хила долу массо а зи мел хӀоттур долуш хӀума ду, царна ца хеттачу агӀор юха дерза мегаш ду хӀара хӀума аьлла ду. И цхьаъ ду, цу тӀехь и цо Америка леладеш а мела а цигара, хӀинца Америкахь тӀом, беш болу тӀом, иза Трампан галбала цунна новкъарло хила мегаш ду, хӀинца ноябрь баттахь хир йолуш йолу выборашка, церан конгрессе цигахь, и выбораш хилча, оцу выборашкахь конгрессе, сенате цига чу богӀуш болу, керла ховш болу нах, цара и демократаш хӀокхара дуьхьал цара борш, дуьхьал иштта чекхбовлехь, Трампа хӀинца оху тахана лелош долу хӀуманаш леладойтур доцуша, церан бакъо йолуш хӀума ду. Тахана Трампа массо а налево, направо, гӀазкхаша ма-аллара, лелош дара, чекхдолуш хилар хӀун бахьана ду аьлча, в основном оцу конгрессе а, оцу сенате Ӏаш болу нах хӀокхун нах бу. Цундела и хӀуманаш чекхдолуш, и хӀуманаш шен долчу агӀора, кхечу агӀора дерриг дуьненахь иштта шайн Америкина зен долуш хӀума леладо аьлла, американцаш бу чӀогӀа реза боцуш, шаьш американцаш хӀокхунна реза боцуш бу. Иза билгалдаьлла лаьтташ ду и хьал. ТӀаккха иза иштта далехь, хӀинца цу юкъе гӀолла шен цигахь беш болу тӀом Нетаньяху Израилера. И Нетаньяху оцу Хамасан чу етташ, оцу Иордани цига чу етташ, цигара и шалха бан гӀерташ, тӀаккха цунах и тӀом сацбай, иза царна чу тухуш волуш, Ирано юха чу тухур йолуш, церан хьеший ма бу уьш Хамас. Иштта лаьтташ хьал ду тӀаккха, иза цунах хуьлуш дара хӀун ду аьлча, вай ойла йича, хьан хетара, получается, я гӀазкхий бу и Кремль. ХӀокхеран накъостий ма цига толам боккхуш болуш. Да? Американ дуьхьал толам боккхуш барш, Америке мела а таӀош, тӀаккха охара и Ормузский пролив, цига хьан мел догӀуш долу нефть 30-40% дуьнен дӀасадуьллуш, массо а нефть хӀокхара дӀа а лаьцна, цхьа агӀора шайн пайдехь долчу агӀор ме дӀадохуьйту ца хилча, цхьана агӀор. ШолгӀа агӀор оцу Хамасе хар бомба чу еттар ю аьлла суьйцуша, тӀаккха вукхара чу етташ йолушехь. Суьйцуш тӀаккха хӀара Кремль Путинце толам болуш иштта дерза кхин гӀуллакх цу агӀор дезаш санна хуьлу кхара. ТӀаккха цунах хӀинца хӀурда ца хууш, иштта даьтташ хьал дойра аларца. Цундела йора краховая ситуация, непонятная ситуация. Ша массо а хӀуманехь тоьхна, массо а хӀаллакдер ду, чу еттар ду шен аьлла. Цигахь шен болу, цхьацца болу белхалой дӀабохуш, схьабохуш, и хӀума лелош, волуш, Трамп ву цхьана агӀор. Вукху агӀора, цо и дуьйцушехьа, бомбаш чу етташ шай, ракет чу етташ шай, хӀанз хьадаханчу дийнахь таханай 650 БПЛА, 73 ракет чу тоьхна. Да. Оццул дукха чу йиттина, царах дукхахъерш Россия чу йиттинарш, хӀокхара дуьхьал тоьхна, герзано, иштта хӀаллак дӀаяьхна. Иштта дӀаяьхначул тӀаьхьа положение муха а далахь а, тӀаккха Россияра цига толам боккхуш балахь, даже окху Трамп эша а еш вукхара. Россия кхузахь болу тӀом эшачух тера бу, эшаш вогӀуш ву, цхьа а агӀор гӀуллакх ца хуьлуш. ТӀаккха хьагучу агӀора, хӀинца хьадуьйцучу агӀора, масса агӀора Путин хьан гула а белла, и массо а шен нах гула а белла, селхана, тахана и къамел деш хенахь, церан Хабибуллин вай шуьйра церан и финансовый церан хьаькам. Цо билгалдаьккхина цхьа хӀума ду, Путине цо прям даьлла, тӀемалойша цхьа хьалха бевлла финансисташ, цара ахча лечу до аьлла. Лечу до аьлла, муха лечу до аьлла, билгалдаьккхина, гучудаьлларг хӀун ду аьлча, церан начальник снабжения олу цу армин, цунна волу цхьа полковник Тарасевич ву цхьа а сом. Иза прямо арестовать вина, чӀогӀа положение цига юха а йохна, шайна хӀинца я положение иштта дӀайоьдехьа, дел аьлла цара цигахь. 1,5 триллиона рублей эшам болуш, тӀом бан хӀума а дан йиш йоцуш положение уттуьйту вайна аьлла. Цига иштта проблема ю. Иштта хӀумаш ду лаьтташ дерш ала гӀерта со, вайна цунах хир дар хӀун ду, хӀара муха ду, кхидер ду аьлла, вай ойла еш хилча, вай цигахь беш болу, украинцара беш болу тӀемнаха украинцаш толам баьхча, дуьнен долу низам ца, цунца толам баьккхина, цунца и гӀуллакх дӀанийсделча, вай аьтту хила мегаш хӀума ду. Вай цига чу а дахана, прям тӀом бина, массо а ма дӀа а лаьцна, и юха а дерзина. Вай и дуьйцур ду аьлча, цӀа ларчунна и ницкъ бац, амма вай тӀемалой, цигахь бар, вай добровольцаш Ӏамалуш бу, тӀом муха бан беза, муха ду, хӀинца тахана йолуш, долуш долу герга дуй, иза цунах Ӏамалуш бу, иза чӀогӀа вайна пайдехь хӀума а ду, иза дика хӀума а ду тӀаьхьа. ТӀаккха цхьацца барш оцу наха кхеташ балахь, цхьацца барш, хӀета оцу хӀуманна тӀехьа, я дуьнен тӀехь лаьтташ долу низамца, вай дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьолаца, вай тӀеэцна йолу кхоьллина пачхьалкхца цу боху а оьттина, шаьш болх беш ду, кхидер ду кхуьнан олуш хилча, дика а дара церан и кхетам хилча, дика дара. А кхетам хир бу цаьрга, Дала мукъалахь, кхетам хир бу, иза ду, хӀинца тӀелатчунна Украине лаьтташ долу хьол, иза ша вай ма-гарра иштта дика а дац, цхьана агӀора церан а бу иштта лаьцна чубуьхку нах, ахчаш лечийна, кхидер дина, оцу тӀем тӀехьа рицкъ айда гӀерташ лелаш. Иштта а бу. Иштта хӀума дара, Аслан, иза хаттарш хилча, хаттарш жоп дала къамел дер ду вай, и гӀазкхийн маттахь цхьа ши дош эр ду ас. Дорогие друзья, ситуация такая, что в мире напряжённая она, как была, так и остаётся. Трамп желает закончить войну, желает остановить войну, пытается, значит, договор какой-то вот предложенный собой привлечь эти арабские страны, с ними подписать этот договор. С другой стороны, Нетаньяху, премьер-министр Израиля, бьёт по Хамасу на территории Иордании и не останавливает. Тогда с этим не соглашается, скажем, Иран, и начинает ответно тоже, значит, делать ответные шаги. И в итоге получается, что если такая ситуация складывается, с одной стороны, Трамп не может решить проблему, скажем, Ираном, как бы он там ни говорил, а ему это нужно, потому что ситуация складывается так, что в ноябре месяце будут выборы в Конгресс, Сенат и все остальное, все, что сегодня делает Трамп, тогда, может быть, если он проиграет, там, может быть, как бы обрублено ему. Он это понимая, пытается это решить, а Нетаньяху, у него проблема в том, что он может в случае вот этого мирного исхода, он может быть вообще, значит, снят с должности и даже посажен в тюрьму. Ведь в Израиле жесткая, значит, система власти, он может быть посажен. И он поэтому пытается бить по этому Иордании, где-то там находится вот этот Хамас, и даже захватить эти территории. Вот такая тут ситуация складывается, и это как бы, значит, такая непредсказуемая ситуация, как из этого сейчас выйдут люди, непонятно. Но есть проблемы и у России с Арменией, и на Кавказе, и у себя внутри тоже финансовые расходы у них превышены, как заявляет это Набиуллина, что если дальше это так пойдет, у них до 1,5 миллиардов, то есть триллионов рублей будут убытки, что массово воруют это все в армии. То есть они ищут виновника. Вот, вкратце говоря, такая ситуация. Аслан? Баркалла, Дела реза хуьлда. Друзья, напоминаю вам, вы можете задавать вопросы у нас здесь в TikTok и, соответственно, в YouTube, на YouTube-канале. Я их зачитаю. Вы можете просто задать, я зачитаю. Давайте, давайте. Ӏаяд, вот хӀинца долу хьолах нохчийн маттахь хатта лаьара суна. ХӀинца Трампи Нетаньяху цхьа бомбанаш ма то аьлча, оцу Ливанан Трампо Нетаньяхуна чу йиттина, цу тӀе волу Трамп цунна дов деш ву. Хьо со ца хиллехьара, хьо чу вуллур вара боху цо. Практически и Иранехь болийна болу тӀом ас була ца бинехьара, хьо чу вуллур вара сан боху ду-кх цуьнан иза, дуй, прямо, Ну, да, и что? Йоккха прямое обвинение ю-кх цу фактически еш. Цунах и хӀунда ду аьлла хета, Трамп хӀинца шена тӀера ша болу бала дӀа а баьккхина, цунна тӀе а тесна, кӀелхьарвала гӀерташ лелош ду цо иза, шен бехк бацара аьлла. Я хӀун бахьана аьлла хета? Ну, ас ала ма элира цунах лаьцна. Цигахь ноябрь баттахь церан выбораш ю хила езаш, Конгрессе, Сенате. Оцу цаьргахь демократаш бу, цаьрца толам боккху, дукхах церан депутаташ чекхбовлий, цара Трампа деш долу любое решение сан блокировать дан йиш йолуш бу уьш. ТӀаккха иза шена хиларх кхоьруш ву хӀара, цундела хӀинца реза боцуш нах бу цунна Америкехь. Массо а товарашна, продукцина, бензин, нефть, массо а мах хьалабаьлла аьлла, положение во ю аьлла, иштта ма ю цигахь лаьтташ, хьагучу агӀор иштта ду. ТӀаккха иза хуьлуш, цу хӀуманна яра юкъе волу Нетаньяху, вокхо цигахь и тӀом сацабойхьа, ша дӀаваккхарх кхоьруш ву. ТӀом саца ма бина, Нетаньяху тӀом бола а бина, цу тӀе гӀолла цига толам баьккхина, Иран Ӏата а йина, и гӀуллакх чекхдаккхийташ лелаш волу Нетаньяху положение хӀинца телханчохь тера ю, хьагучу агӀор. Цара ца дердарца, иза вайша мо хьаста цхьаьна а дийцинера. Иштта цига и положение ю цхьана агӀор Трамп ву шен, как говорится, шкуру спасать, шен цӀов кӀелахь яккхарч. Вукху агӀора хӀара ву. Оцу шиннах цхьаъ дӀавала везачохь тера ду, я ший дӀавала мегаш ду. Иштта хӀума ду-кх иза. Проблема иштта ю. ХӀинца цига оьттина долу хьал муха ду аьлча, Иранна а Россия ю, цхьаьна иштта бартахь ма бу уьш. Церан общем, в целом, общий церан толам хила мегаш дерриш ду-кх, церан тӀаьхьа лаьтташ ерш а бу, Китай, кхераш, иша а бу. Мича агӀор дерзур ду, я Трамп цига дӀаваьккхина, хӀара кхузара дӀаваьккхина, муха дерза ца хууш, иштта лаьтташ хьал ду, хьагучу агӀор. Иза ду-кх, Аслан. Баркалла, Ӏаяд. Ӏаяд, хӀинца аса Арменехь долу хьолах хатта лаьара суна хьоьга. ХӀинца вайн ма-гарра, цхьа движение ю-кх цигахь йоьдуш, цхьа непонятно хӀинца. Да, да. Хьалха церан хилла волу премьер-министр вара ма цунна, Роберт Кочарян, если со гал ца валлахь, иштта цуьнан цӀе. Цо эла, хьо Украинехь диннаг дан гӀерташ ву, короче, Россица мостагӀалла лаьцна, боккха тӀом хир болуш бу цунах аьлла. ТӀаккха хӀинца хьалха вай дийцинарг, тахана суна коьрта чохь лаьттинарг, и то, что, Да. Израиль цунах, цунах дара, хӀун а дина, Армени долу хьал дуй церан военный база ма ю церан цигахь Армени лаьтташ. Да, да. Цигахь цара латташ долу хӀуманна, хӀунда оцунах, иштта шайна тӀе ца оьттина аьлла, Карабахе тӀом беш шайна тӀе ца оьттина, шайна накъост ца дина аьлла, армянаш кхетта, шайн Россица йолу отношени муха ю, шайн хӀинца отношени туркашца, Западца, Америка хилча, шайна цунах пайда дукха хуьлу бу аьлла. Аша тхуна динарг, аша латтош дара, ОДКБ, ВЖ, иддис тхуна накъост дара, аша накъост ца дина аьлла. А гӀазкхаш цигахь тӀом ма болабан, царна тӀе отта церан некъ бацара. ГӀазкхий буй Россия. ХӀун бацара аьлча, дуьненна долу низамца и Карабах Армения, то есть Армения яцара, а Карабаха азербайджанский латтош, с точки зрения международного права, хьалха дуьйна иштта дара. ТӀаккха хӀинца и аша ца дина аьлла бахьана даьккхинарш, в любом случае Пашинян вуй, цо беш болу болх нийса бу аьлла хета суна, хьаоьттинчу хьолан юккъехь. Кхечу агӀор цо и дой, тӀаккха цунна эшам хир бу кхин а чӀогӀа. ХӀокхерца цунна тӀе а оьттина гӀуллакх дан, цхьа а гӀуллакх дан йиш йолуш бац, Россия барш дуй, тӀемца, кхечунца. А вуьйш дуьненна долу низамца цу кӀал бахана массо а хӀуманна бехке бу аьлла, дӀаотта йиш лууш бац Пашинян аша. Иштта ду-кх цигара дан гӀуллакх, хьан гуча, иштта ду-кх аса. Ая, хӀинца цунах и сектор Газа, цунах Израиль йина, хӀинца христианский цалц, Израиль иудейский ю, цундела как-то не очень у них складывалось защищать, поддерживать. Но хӀинца армянчи первое государство христианский ю, тӀаккха хӀара ду, цел колыбель цивилизации цигара хьаяьлла ю бохуш иштта и ма дуьйцу кхара. ТӀаккха вай латта, вай дегӀан, вай тайпанаш яьржина, цигахь Делан дош а, нийсо лаьттан меттиг юй, историкаш тахана хьан гучудохуш, гучудуьйлуш ду уьш. Дала мукъалахь кхин а алсама доказательстваш йолуш гучудойр ду. Царех хӀинца и Израиль йина боевой цхьа отряд ю-кх там, хьала еш хенахь Израиль там страна для евреев беха, а по факту это такой военный лагерь получился. Цхьа цунах Швейцари ца хила цу Израилехь, да, оццул постоянно тӀамехь йолуш ма ю иза ша верг тӀом бен. ТӀаккха и вай нохчий, гӀалгӀай, Дагестане уьш, ДегӀастане уьш, царна дуьхьал бахана, царна чу-м хохкур бац тийша вай, Ӏаьда. Йо, сайчунна тӀе воху со. Иза суна ца, цара суна ца, гӀазкхаша шайн тӀемалой хьа а луьйцуш, дӀа ма а хуьйтий, нохчий балахь, дагестанцаш балахь, ингуш балахь, вуьйш балахь, мича. Цига цара цига чу баха беза аьлча, хӀинца кечбелла, хӀинца дукха йоцуш, я къамел деш, тхо цига окху сахьте гӀур ду, тхо Иране тӀом бан гӀур ду аьлла, арабевллера цхьа группа ма яра цигахь хьалха яьлла. Яра? Яра, тӀаккха йо, цара дӀагӀо аьлча дӀагӀур болуш бу, цӀа ларчунна цига Ӏедалла, вай мостагӀчунна, вайна чу а баьхкина, вай халкъ деш дерг, мостагӀа коьрта лаьтташ хилча. И дӀагӀур болуш бу, цара направить динчу дӀагӀур болуш бу. Амма цунах церан толам хир бу аьлла ца хета, хьан гуча агӀор. Цигахь армянаша, в любом случае, Европейский Союз, Турция, Америка харц ю хӀинца цӀа ларчарна. Цу тӀехь мича, как говорится, куьйга кӀел хьанца барт бан беза хууш санна, и Пашинян дӀавирзина цӀа ларчунна цхьана агӀор. ШолгӀачу агӀор дуьненна деш долу низамца догӀуш хӀума дуй, и соблюдать до ша аьлла, цу тӀе а ваьлла. Оцу хӀумано окхунна шанс ло, окхунна хӀинца тӀом бина, и, хӀун ю сар, и Карабах, иза хьа а яьккхина, цуьнга лела денаш я доций гуш ву аса, гоьнан мел яцчул массо пачхьалкхашца. ТӀаккха я цига чу ма гӀиртинехьа, хӀокху дуьненна лаьцна низамца хӀара харц ву аьлла, хӀара массара а бехке верг ма ву яра. Иза схьа а ду, шолгӀа дара, цунна ницкъ бац, хӀинца цаьрца барт бина, шайн гӀуллакх цхьана агӀор дерзийна, гӀазкхаш долу хӀума дуй, Кремльца долу, империца долу хӀума, дӀакъастош бу уьш. Цара хӀинца Путина цунна Гуттара аса кӀадван гӀерташ, сан день рождения ду аьлла, сехьа ду, тахана ца Ӏа сан телефонаш етташ, кхидӀа дешнарг хьакхойкхуш, и гӀо, иза дуьйцуш, вуьйцуш ваьллачохь, тера ду, хьадийца цара. Поздравление с днём рождения, туда-сюда, и дуьйцуш. Ну, на самом деле, цунах гӀуллакх кхуччохь тера дац с Арменией. Цига цаьрца тӀом бан гӀерташ, царна тӀом уже экономически буьйдуш бу церан, гӀазкхаша беш. Церан дӀадохьуьйтуш долу церан товараш дуй, коньяк, там, ещё другие, цига да Армени дӀадоьдуш долу массо покупать деш болу, Россия запретить дина аьлла уже сообщение еана. Ну, иштта и хӀума ду-кх цига дӀахьуш. Полностью информационная программехь армян, вот, Пашинян царна луьйш бу, даже цига Москва Ӏаш бу. Массо армянаш бу цига луьйш. Массо тӀаьхьа луьйш, луьйш, иштта боху. Иштта ду-кх аса. Иштта полный тӀом бан Россия хӀуттур яц, пока, по крайней мере. А иштта теракт еш. ТӀом бан хӀуттур яц, цара. Диверсия еш, теракт. ТӀом буй. Вот, иранцей, цига Израильцей цу юкъа лаьтташ долу хьол хӀинца хӀокху Трампо разрулить дер ду, дӀанисдер ду аьлла хета цунна, шена пайдехь долчу агӀор. Цу гуттар чу а гӀоьттуш, дена, нанна а детташ, Пашинян лийна аьлла ду кхузахь массанхьа. Нетаньяху. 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 Да. Трамп вукхунна лела саца, ма леладе, суна, хьо, суна ког таса вал хьо ала гӀерташ, волчохь тера ву аса. Иштта ду хьагучу. Да, да. Иранехь хӀинца и тӀом ца балахь хӀинца, Ближний Востокехь полностью цара тӀом ца бахь. ТӀаккха оцу Армениций вай чу хахкар дац, оцу Армени теракташ, диверсияш Азербайджанан дуьхьалий, Грузин дуьхьалий, и цара и болх, и Иранехь тӀом хилча, тӀаккха далур долуш хӀума дара иза алсам, а и ца хилча, мелла хало хир ду, хир дуй, иштта? Аслан, цигахь дуй, алар дуй. Иза цигахь долу Ираней, Израилей, церан юкъахь долу цигара хьол дуй деррига. Цунах долу иштта эцер санна хила деза аьлла дац и хӀума. По ситуации, по времени хьаьжна хир ду иза. Другая форма, может быть, попытки влияния. Да, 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 да. Не прямо. Не точно и сан бо, да. Да, да. А иза вайн гурда хьагучу агӀора, хӀинца окху Украина хьагуш вайн дара муха даьлча, массо а агӀор толам баккхийча, толам боккхуш церан, хьанца чу даийтина 656 церан ши дронаш. Царах почти 650 чу яйтина цара охар тоьхна. Оцу чохь специалисташ болуш. Ахьена Ӏама бел дерриг дуьне цхьаьна ца гӀуш цу агӀор. И хӀума Ӏамийна украинцаша. Шайн ракеташ йохар еш, шайн пайдахь дара, да хууш, тӀехь болх беш бохуш бу, бом, охар Европе, Америке беш накъост ду царна, ахча ца кхечунца, амма шайн хьекъалца, шайн кхетамца и хӀума дан церан аьтту бел украинцы. Да, да. Дика хӀума ду цара деш тӀаккха. Цаьрга массо а дуьне тӀехь болуш, цаьрга шаьш Ӏамадайта гӀерташ, шайн къамелаш деш бу, украинцаш бу цаьрга. Тхо Ӏамаде, аша муха дина, аша муха ду аьлла хеташ. Оццул чу еттачу церан ракеташ, дронаш, иш сбивать яц, кхеран аьтту болуш, иштта хӀума Ӏамийна, Ӏамадина кху, иштта хӀума. Украинцаш. ТӀаккха гур ду вайн, хӀур ду аса. Зеленскийчо аьлла, американский газетано яьржина информаци яра, шина-кхаа шаран тӀом бало кийча хила деза вай, Зеленскийчо шен нахе аьлла. Зеленскийчо иштта бакъ дац иза, ша иштта аьлла дац аьлла, дезавуировать олу цунах. И дицво цунах, но балур бу аьлла хетий хьуна шина-кхаа шаран кхин? Трамп дӀаваллалц. Бахбалар, ца бахлар, это хӀинца лаьтташ долу я хьал дуй, вот тупиковый хьал дуй, хӀинца вайша дуьйцуш дерг. И дӀа муха дерза хьаьжна, тӀаккха гур ду кхойца, бахло ца бахло. Амма гӀазкхи церан йолу территориш, восточный территориш, Крым, вайн пачхьалкх, иза санна, шайн конституци юкъа а яхийтина, шайн территори яьлла Ӏахийна Ӏаш ма бу уьш. ТӀаккха цара хила йолуш хилча, окхара и территори ца Ӏа, агӀор реза ма бац украинцаш, шайн территори юкъаерзо гӀерташ ма бу уьш. Юха ца ержича, цкъа кхеран толам ца хуьлу, амма и цхьа агӀор оха нийсалуш дац ша аьлла, и къовсам бу-кх цигахь лаьтташ болу сан. А хӀун хир ду, цо иштта, вешта информационный къамелаш до цара. Зеленскийс аьлла, суна а хеза аса, цо аьллачул тӀаьхьа вукхара, цо аьллар иштта дацара, Зеленскийс аьллар, горячая фаза аьлла, цо полностью дӀабер бу ца аьлла, цо аьллар, сан кхечу агӀор дерза ма дой цара любой хӀума иштта. Да, да. Иштта, хьагучу агӀор иштта. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, хӀинца цхьацца нах бу-кх гучубуьйлуш, разные исламисташ бу уьш, хӀинццалца хӀара вай къам а, тахана-м цхьаццаверг ма, муха эр дара иза, искренне, добросовестно заблуждаться деш хуьлу-кх цхьаццаверг, дуй, ша лелош дерг нийса а хеташ. А цхьаццаверг умышленно ша лелош дерг зенехь дуй хууш, просто шен я Ӏедал деза цунна, я ахча деза цунна, я цхьана хӀуманна тӀехула, гӀаьскхи спецслужбашкара крючок тӀехь ву иза. Цхьацца разный ши-ши тайпа бахьана хуьлу-кх и хӀумаш леладан. Но цхьаццаверг даггара ша лелош дерг нийса а хеташ лелош хилча, тӀаккха цунах цхьа зе хилча, хӀинца айса сайх дуста ас хӀума, айса цхьа зе дича, айса цхьа хӀинца Закаев поддерживать вина ас, тахана ас и динарг айса гӀалат ду я хууш, нахе айса поддерживать вийлаш и баьхна дела, дукхаза дохко ваьлла со, дукхаза къинтӀера довла а баьхна ас нохчашка айса и дар, юха иза дара совнаха, и аьлча тоьаш ма дац, и дальше и разоблачать беш, уьш гӀаьскхашна тӀе болх бара, и дуьйцуш Ӏаш ву со. ТӀаьхьа цхьа нах бу гучу а буьйлуш, йовххе мажеш охьахецна, мажош йоцуш а, йоцу маж йолуш а. Шаьш чӀогӀа даккхий исламисташ хилла, шаьш шуна а динарг хилла, хьалха дуьйна дӀа Советский Союз йолуш дуьйна дӀа, ша волу КГБшникаш царна цхьаьна хилла шаьш. Аьлла, цхьа а дохко волуш вац и саг, цхьана хӀуманах цхьа хӀума дуьйцуш бац. Иштта наха, Аят, хӀинца юха гучубуьйлуш бу уьш хӀинццалц, хезаш гина а бац уьш хӀинццалц. Вай уггара а халчу хенахь, уггара а вай дойуш хӀаллакдеш хенахь, Сири дӀаоьхуьйтучу хенахь, гӀо деш лелла хир а бу уьш, скорее всего. Кхин цхьа объяснение яц, вай нах Сири дӀаоьхуьйту. ХӀунда аьлча хӀинца гучубуьйлуш болуш бу кхин, шаберш демократаш бу хӀорш, шаберш ичкериц бу хӀорш, Ичкери байракх чу кхаьра хьала эша. Цунах хӀун аьлла хета хьуна, Аят, и нах гучубийлар пайдехь ду иза я вайн зенехь ду иза? И вайн гуш дара, гуш хӀума ду иза, иштта лелаш болу нах а, вай халкъо тӀеэцна болу сацам буй, 90-м году ноябрь 26-чу, 25-чу ноябрь, 27-чу ноябрехьа тӀеэцна йолу сацам, деклараци, цу тӀера дӀа а бевлла, тӀаккха цул тӀаьхьа вай белгалъяьккхина тӀеэцна йолу конституци дӀа а бевлла, лелош долу хӀуманаш дуй. ХӀинца аса лела а дина, массо а хӀуманна тӀехь арахь болу болх бан а ца бойтуш, одновременно хӀокху арахь массо а цхьаьна а кхетта, хьадуьйла хӀокху арахьа вай халкъо хаьржина Ӏедале представителаш бу, кхуза бахкийта нах бу, тӀаккха юха шаьш Ӏедалш ду, шаьш оцу хӀуманах кхеташ ду аьлла буьйбелла лелаш нах бу кху арахь. Сехьа вуьйцуш волу Закаев иштта ву, точно так. ТӀаккха цунах дара къастадича, къаста уьйцуш хӀун аьлча, Закаев кхузахь болх беш иштта Ӏаш ма вара аьлла олу нах. Вара Закаев кхузахь болх бен Ӏаш вара, бакъдерг дича со кхуза, тхо кхуза болх бан хьадахкийтинчул тӀаьхьа, и Закаев кхуза хьавола аьлла, цунна цхьа ас белгалдоккху ас. Цунна кехаташ дахьийтина, иза Ӏаш волчу бурже. Цигара, цига со Лондон волуш, цаьрца массо а цунна кехаташ, кхидӀа приглашенеш массо а яйтина. Иза организовать дина, иза хьавалийна, цхьаьна болх бер бу аьлла оцу Лондонехьа информационно-аналитический центр яра цигахь еш уже, цигара цхьа Ванесса Редвилл олуш цхьа киноактриса яра цига, суна бовр болу нах, цаьрца цхьаьна а кхетта. Цо йоккха зал снять йина, квартира снять йина. Цу чу оборудование, кхера хӀума а оттина, ма цхьаьна болх бер бу аьлла, иштта лелош хӀума дара цигахь. ТӀаккха цу хенахь цигахь лелаш хӀара вара министр иностранных дел ву ша аьлла, волавелла лелаш цигахь. ХӀара вара Ахмадов Илес. ТӀаккха иза белхан дуьхьал а бевлла цара, къайлахьа цхьацца хӀума а лелаш, иза белгал дӀа чекх ца долуьйтуш, и пал хьала оттийра цара, ас яздинера цунах лаьцна долуш ду цигахь. Цара лелийна цу хенахь. ТӀаккха оцу Закай Ахьмад хьавола хьо, шу хьадуьйла, цхьаьна кхузахь болх бер бу аьлла, цара хьакхайкхина вара со. Ас хьакхайкхинера цаьрга. Через этого Ванессу Редвинца. ТӀаккха уьш хьабаьхкинчул тӀаьхьа кхузахь бу аьлла, цига волу оцу Масхадца цаьрца связь а бевлла, хьавола, хьо иштта министр культуры, информации, печати ву аьлла, цу хӀуманна кхайкхина вара ас хьа цу хенахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа Масхадца связь йина цара уже министром, хӀун дерг, вице-премьер, хӀун дерг аьлла, иштта цигара хьа цунна указаш луш, информационный сайт Чечен Пресс кхунна керахь ма ярий. ТӀаккха иза шен керахь а йолуш, хӀокхо, аша хьабаьхкинчул тӀаьхьа соьца кхин цул тӀаьхьа цхьана денна соьца схьа а бен, цхьана денна оццул ша шега хьадуьйла аьлла, важа аьлча, оцу Ахьмада сай кхуза со хьава нийсделира, со Париже хьава еш хилар нийсделира. ТӀаккха цига юха кехаташ иша чекх ца догӀуш, цхьа шо хан елара сан кхузахь, цхьа дин ца доккхуш, чекх ца доккхуш, цхьа бюрократи санна хӀуманаш ма дуй, массанхьа кхузахь ара. Цул тӀаьхьа хӀетта дуьйна кхин суна гучуваьлла а вац цкъа а. Гучуваьлла ца хилар цхьаъ хӀун ду, цул тӀаьхьа цара долийнарг хӀун дара аьлча, цига хьа а веана волу, тхуна, суна, кхин соьца баьхкина болу кхин нах шайн тхуна тӀе а ухуьйтуш лела. Иш бара, и Березовский, Гусинский, важа мила вара церан, цхьаккхай, цара кехаташ ухуьйтуш, нах тӀе ухуьйтуш, телефонаш етташ, хьадуьйла тхоьца болх бан беза аша. Оха аша болх беш шуна ахча а хуьлуьйтур ду, шун книжка язъер ю, шун положение нийса ерг ю, информационно цхьаьна болх бойта. А тхуна гуш дара и нах, и Березовский, и шай, цара латтош долу массо а хӀума, хьала вай цӀахь доцучу хенахь, вай террористаш бина, вайх, значит, цига нах хьа а луьйцуш, церан уьш бохко а буьйхкуш, царах вай киднаппинг бу аьлла, иза дуьйцуш, цигара шайн саг хьа а гӀойти, я цхьа а лачкъийла олий, цунах ахча а лой, дерриг дуьнен тӀехь и ара а доккху, иштта дина окху ара кхайра корташ баьхна, хӀара дина, важа дина аьлла, хӀума лелабар. Болабелла, и Березовский, цуьнца болу и нах бара, аса дика хууш дара, Асланна, кхечарна массарна хууш дара цара лелийнарг. Цара миллионаш, полмиллион, кхечу дукхах кӀезигахь ахча а луш. Дерриг дуьнен тӀехь вай оцу агӀора, вай сий дадахьа латтош хӀума дара цара лелийнарг. Аса цигара хьавеанчу, хьавола хьавеанчул иза, Ахьмад вуьйцу ас. Соьца кхин цхьа а бала боцуш, кхин соьца я контакт ца волуш, цуьнца контакт йолуш, цуьнца болх бан волавелла ас. Со цуьнца и болх бан волавелла. ШолгӀа, ас ма-аллара, цигахь волу, цигахь лело Ахмадов Ильяс вуй, цуьнца волу цхьа Роман фамилия ца суна, цуьнца къайлахь цхьа цига оха хьаеллаш йолу информационный центр ю. И шаьш еллаш ю аьлла, церан центральный газетахь тхо оцу яздина кечдан дадчу хенахь, цара шаьш иза объявить дина, шаьш елла аьлла, шинахь елла ма дац иза. Ткъа хӀара мичара ду, хӀун ду аьлча, оха цецбевлла шаьш. Кхин цигара и положение уьдуш хенахь со кхуза ООН-е дӀаваха вийза цигахь цхьа болх бан беза аьлла, белгалдаьлла цигахь. Цо юхавеанчул тӀаьхьа иша лаха уьдуш, и Роман иша лаха уьдуш, иша гучу ца бохуш, газета тӀехь массанхьа яздина ду, цара иза открыть йина аьлла. Открыть йина дӀахьаьжча, иза и Роман, студент хилла цигахь цхьана общежитие. И адрес юкъа а дахийтина, шаьш дина хӀума а доццушехь, и массо а сорвать дина, и лелийна цара. ТӀаккха и лелийна, иза ша лелийна, и Роман вацара, иза и Ахмадов, и ша лелийна дара, иза дерриг хьахийна, Ильяс. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀокху Ахьмад иза лелийна. ТӀаккха хӀокхара лелош дара, хӀун ду хӀокхара тӀаьхьа ваьлла, иза муха лела? ХӀокхара латтош долу хӀума вай халкъана зуламе а долуш, къамелаш ма ду хӀокхара детташ долу аьлча, цаьрца бартахь хилла дац, хӀетта дуьйнахьа, суна гучуваьлла а вац, я къамел дина а вац, я хьан белгалдаьллачул тӀаьхьа цо, и цига ша председатель, министр информации, печати и культуры хилла иза, и информационный сайт Чечен, шена дӀа а ерзийна, шена луъучу агӀор цу тӀехь публиковать деш, постановление кхера. Даже мила вара Масхадов, как президент цуьнгахь, цуьнан куьйга кӀел ма ю вайн, массо хенахь хилла а ду иза, хьалха президент вукхунна долуш ду, конституци а ду. И премьер-министр ша ву аьлла цо яздина, и гучудаьлла хӀокхо, Масхадовс указ даьккхина цигара, дӀа а ваьккхина, дело в прокуратуру передать динера. Ас уже дисна ас, йоӀа цӀеха хетташ хилча ас, да, жоп ло цунна. Да, да. Иза елинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дукха хан ялале цу прокуратура и гӀуллакх белгалдаьккха ас дан уьттича, цхьа ах шо далалехьа, иштта Масхадов дӀавалар нисделира, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иштта и хӀума нисделира. Цул тӀаьхьа, цуьнан тӀаьхьа юха тӀевеана волу, цуьнан метта тӀевеана волу Садулаев Абдулхьамид. Оцу хӀуманна тӀаьхьа и муха ду, иза цунна информационный цхьа лелийна хӀуманаш цу тӀехь кхин Дала ер ду аьлла, кхин гена даьккхина цара. Иза хьалаайда а ца лууш, цара хьадина къамел муха даьлча, гӀазкхашна, кхечарна белгалдаьккха дийца мегар дац церан, вайна цунах зуламе кхин хӀума хир дац аьлла. Амма со цунца реза вацара. Зулам муха ца доккху цунах хьахетарехьа, и Абдулхьамид хаза догӀу дика кӀант вара, хетий, президент. Хеташ, дин долуш, хьекъал долуш. Амма оцу политическом плане хӀокхара, хӀара шуьш Ӏамабелла ма барий, хӀокхара цхьана агӀор Ӏеха а вина, Ӏеха динчух тера дара. И цхьана агӀор а дерзина цара, и иштта лаьтташ хенахь, цунах хӀун хилар аьлча, ерш, цу хенахь оцара, как раз и волчу хенахь цара хӀун дира аьлча, хӀокхара кхуза хьабаьхкина ерш окху Европехь 18 вара цхьа суна, 15, 18 вара кху депутаташ вара. Массо а Россин паспорташ, массо а ма хьабаьхкина. ТӀаккха кино кху арахь долу хьал шайна довза ма довза, дукха а барш царна юха бийцина цӀа бахара. Сан цаьрца цхьаьнакхетар а хилар оцу нах депутаташ. Царна цӀа бахка, юха тӀебахка безаш болу, кхин а тӀебахка безаш болу, 15 стаг вара цхьа суна. Иштта а баьхкина кхузахь кворум собрать йина, оцу кворумца кхузахь сацам бер бу шаьш, шайн вайн Ӏедал дӀа а долу, цунна метта, аза тӀебаьхкина болу марионеткаш буй кадыровцаш. Церан парламент вай бакъо вайгара куьйгалла дӀало вай аьлла, правоприемник дӀало аьлла, и дан гӀерташ хуьлу уьш. ТӀаккха цунах кхета а кхетта, юха хьавеана волу и 15 стаг царах дукхах барш дӀабахара, юха висина кхузахь арахь бара шай, цхьа пхи-ялх стаг вара царах, цара оцу Закаевца цхьаьна барт бахана цара, эцу парламент ю шайн аьлла, парламент ю аьлла дац, цхьа парламентское расследование аьлла, цхьа документ даьккхина, цу тӀехь хӀара Сараляпов председатель ву аьлла, белгалваьккхира цара, цу тӀехь. Аса государственный сайт ма ю, государственный сайт хилча, цу тӀехь яздинарг законна ларалуш ду. Государственный сайт. ТӀаккха и сайтан пользоваться деш оцу Ахьмад и хӀума лелийра. Цо иза лелийча ма леладе аса, иза нийса дац аьлла, аса цу хенахь аса статья язйира, никто не имеет права менять Конституцию, кхидӀа, важа аьлла, кхидӀа дукха кехаташ язйира аса, кхечара оха дийцира. Хьан дӀааьллачу хӀуманна тӀе ладогӀуш болчу шайн гӀуллакх лелош бара. Хьанал тера лелош долу гӀуллакх вайн мостагӀчун пайдехь долу хӀума дара аса. ТӀаккха царна и лелача, цул тӀаьхьа и Абдулхьамид иштта дӀавала нисделла цунна, Дала нах гӀазот къобалдойла, дӀавала нисделла цунна. И дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀара веара, Докка. Докка Умаров веара президент ву. ТӀаккха цигахьа цара шен и положение оьттучу хенахь, цу хенахь оцу Доккас хьадуьйла кхуза, хьадуьйла кхуза болх бе, тхоьца цхьаьна болх бан беза, хьавола хьо, кхин вара вожа аьлча, цхьа а хьа ца вогӀуш, кхузахь цара вуттуш вара, цхьа парламентан цхьаъ стаг вара, тӀаккха юха от правительства вукхара массо а кхуза хьадуьйла аьлча, юха ца вогӀуш, царна юкъа лаьцна къовсам бара. Шега и премьер-министр схьадехаш яр волчух тера вара Закаев. А вукху, цунах вукхур дац аьлла. И гӀуллакх лаьтташ хенахь, хӀокхара дӀа а деана, хьалха дийцина долу хӀума ду, бусалба пачхьалкх хуьлу, имарат хуьлу аьлла, дуьйцуш долу и хӀуманаш юхе а тесна, хӀокхара дерриг дуьнен тӀехь дийца болабелира, хӀокхо и дина, хӀокхо и лелийна аьлла. Амма дерриг хилча, иштта хилча, муха хила деза, законца вайна хууш ма дуй, тӀаккха иштта и динехь, тӀаккха мичахь оцу вайн пресс-центрехь, вай чечен прессехь, Кавказ-центрехь, Даймохкехь, цхьанхьа хила ма дезий иза оцу юкъехь. Вай Ӏедал бух йолу информационный сайташ ю, цу тӀехь хила ма деза и хӀума. Цхьанхьа и доцуш, и цара дина, и дина, дина аьлла, и къамел дина, дина, 6 ноября хӀокхарна Чечен прессе опубликовать дира документ о том, что, значит, мила, Умаров Докка вуй, иза дӀа а ваьлла, иза вай халкъана дуьхьал а ву, цо шен Эмират Кавказ кхоьллина. Ва цо Эмират Кавказ кхоьллина, иза дӀа а ваьлла. Мичахь ду цо аьлла долу хӀума? Мичахь ду цо яздина? Аша яздина указ тӀехь хила ма деза. Вот такой-то указ, вот такое-то, хӀунда аьлла, постановление ю. Цундела иза дӀаваьлла. А цо цхьана меттехь яздина дац, просто хӀокхара дуьйцуш дерг хӀун ду хьало, гӀазкхаша дуьйцу, «Эхо Москвы», «Коммерсант», хьало, «Свобода», кхера цара дуьйцуш долу ерриг и пропаганда вайна дуьхьал яра. Царна а дуьхьал, бакъ ду оцу, бакъ ду оцу аьлла, дӀа а даьхна, хӀокхара и санна дала постановление яьккхина, и сайт шайгахь йолу, шайн куьйгахь йолу. Сараляков, председатель парламента ву аьлла, цо белгалдаьккхина, цу тӀехь ду иза, парламент расследование цу тӀехь. Яздина, иза важно аьлла долуш ду, иза постановление аьлча, и яздина документ. Цу тӀехь Сараляп председатель парламента аьлла яздина. ШолгӀа Бишаев яздина. КхозлагӀа хӀунда дерг яздина. ВоьазлагӀа со яздина цу. ТӀаккха соьга иза иша ду аьлла, хьала оказар хьадаийтинера цара, даймохкера кхечара, хӀара хӀун ду, муха ду аьлла. Суна хууш дац, бакъ дац ас аьллача, цара дӀасадитча, бакъ дац шуна, хуьлийла дац, ас публиковать далехь ду ас. Иза юкъе дала мегар дац шуна ас аьлла, шайн къамел деча. Цунаха шаьш аьлла, кхин цо публиковать дийр дац, цо ма дац аьлла, цигара хабар хьадеча, и доцуша, хӀокхо дӀа а даьхьна, Закаевс опубликовать дина и постановление. Оцу Сараляпов вуй, и коьрта ву аьлла кехат цара. ТӀаккха цара и яздича юкъахь со хила а воцу, со цаьрца, и суна хезна а доцу, ас специально яздина опровержение яра. Опровержение сан цу юкъе со хила а вац, и санна долу хӀума цара тӀеэцна а дац, и санна комиссия хила а яц, иза бакъ дац аьлла. Иза публиковать де аьлча, окхара само собой публиковать ца деш, цу хенахь сайташ ю, уьш хӀинца уьш паргӀат массанхьа я ма яцарий, массанхьа яц, ши-кхоъ хилар яцара цу хенахь. ТӀаккха хьалха литовский болу цхьа сайн бовзуш болу чечено и литовская дружба аьлла цхьа сайт ю цу цара йолу. Цу тӀе цаьрга дӀа а даьхьна, опубликовать де аьлла, ас опубликовать дина лаьтташ, и что хӀокхара деш дерг нийса дац аьлла, цу хенахь дина хӀума ду. А кхин оцу юкъе лело пхи-ялх стаг вуй цара лелош дерг. Иша шаьш цигахь юкъе боцуш санна лелаш ма къайла а боьлху. И лелориг мила ву, хьан ву, хьан гучувала мила ву шу аьлча, хьан гучуво ша-ша ву ца олу цара. Шаьш дацарехьа, ас санна цара цу хенахь опровержение язъе езара цара, цара яз ца йира. ТӀаккха цара и хӀума а дина, иштта шаьш Ӏедал ду, кхидӀа ду дӀа а оьцучул тӀаьхьа, Доккас арадаьккхина, президент арадаьккхина документ ма дац и цхьа а. ТӀаккха и доццушехьа, хӀинца Сараляпов глава государства хуьлу, хӀара премьер-министр белгал а ваьккхина, аша болх бу дӀахӀутту. Ткъа кхара лелош дерг совца ма леладе иза, юхадовла аьлла хабарш дахьийтича, яздича, цхьа а агӀор цара тергал деш дацара. Цара тергал деш ца хилча, цхьа бутт цул тӀаьхьа баьллачул тӀаьхьа Доккас 9 декабря, оцу шен балхара дӀаваьлла, шен президент ву аьлла а доцуша, шен цӀарах, шен Эмират Кавказ ву, ша Эмират Кавказ создаёт олу, цо арадоккху документ Кавказ центре. То есть хӀокхара 6-гӀа ноябрехь яздо, хӀо уже цо дина аьлла, цунна дина доцуша, хӀокхо арадаьккхина ву, только 9 декабря. ТӀаккха охара и дича шинге, ох шинге, цуьнга юхадовла ох хӀуманна тӀехь, цу тӀехь вайн гӀуллакх хир дац шуна, чекхдер дац шуна, динар долу хӀума иштта дац шуна аьлча, иштта вообще ас мала тергал деш бацара. Тергал деш ца хилча, хӀун а дина охана цхьаъ дан деза аьлла, юха бисина дуккха а парламенте болу нах бу, правительстве болу нах бу, орган местного самоуправления нах бу, массо а. Цаьрца а дагадуьйлуш, тӀаккха къамел деш а кхин цу дердарехь, хьол я президент воцуш, я правительство кабинет нийса йоцуш ма дисина аьлла. И лаьтташ хенахь, оццу хенахь, и дуьйцуш хенахь, и тӀаьхьа гӀазкхаша контакте а ваьлла, хьало цигара Кадыровский мила вара, председатель парламента ву аьлла, хьа а ваьлла, Лондоне а хьална, кхузахь, Копенгагене. Норвегехьа, цигахь цхьаьна а бетталош. ТӀаккха и марионеташ буй, кадыровцы, иш легитим нах бу, Ӏедал легитим ду, легитим ду алар, хӀун законна ду, халкъо хаьржина ду олуш хӀума ду. Шаьш ду. ХӀинца хӀара ша а, и ша а цхьана агӀора, ерш массо а легитимна болуш дӀаделлаш хӀума дара иза. Ткъа дӀадолуш лелош дара, нийса дац аьлча, цхьа агӀор юха бу, я Доккига, цаьрга юха долу аьлла, хабарш а, кехаташ яздича, хӀунда хууш дац. Ткъа и иштта и гӀуллакх ца хилча, ткъа оха оцу вай болчу, арахь болчу нахаца, кхечаьрца, Ӏаьрди болчаьрца дагадевлла, воззвание аьлла кехат яздира оха. Воззвание к чеченскому народу. Цу тӀехь яздина дара, хьал, иза гуш ду, вай Ӏедало халкъ хаьржина долу Ӏедал, иза дӀа а теттина, цунна метта шаьш Ӏедал ду аьлла, лелаш бу, хӀара лелаш дара, хӀара ду, цундела хӀинца ца диц ца долу тхо аьлла, иза массо а Ӏедалш ду, вай кхоъ Ӏедал ду вай махкахь. Это парламент, президент и судебная власть, и органы местного управления иштта ду. А церан цӀерагӀа яздина кехат долуш, оцара цул тӀаьхьа оцу тӀехь подпись шена, шоьгахь ду около 400 ду моьтту суна подпись шен. Алас шегахь около 2000 ду эларш. Иштта поддержка йолуш оха, цул тӀаьхьа хӀун дан вай окхунах аьлча, вай хӀун дан деза аьлча, временный рабочий орган еза. Временный рабочий орган и муха ю? Гулбелла цхьана массарна цхьа отдельно парламент болх бан йиш йолуш яц, цунна президиум количество болх тӀеэца йиш йоцу дела. ТӀаккха отдельно кабинет министров яц, но президент шен кабинет министрца дӀаваьлла дела. Отдельно судебная власть яц, цхьаъ шиъ ван мехкхе вогӀуш, церан а цхьа хӀума тӀеэца. В этой ситуации хӀун дан деза аьлча, оцу массеран органаш деза, цхьацца валахь, шиш валахь, нах белгал а баьхна. А царахь временный рабочий орган ер ю вай, вай тӀеэцаш долу хӀума, вай Ӏедал долуш ду, вай Ӏедал вай сацдер ду, арахь вай иза дӀа а лелор ду, хӀара иштта ду аьлла, и белгал доккхур ду вай аьлла, тӀеэцна хӀума ду. Временный рабочий орган, президиум правительства, обладающий легитимными полномочиями от нашего народа. ХӀунда аьлча и нах, хӀинца ас буьйцуш болу нах, иша вай халкъо хаьржина даржехь болуш нах бу, вай хаьржина. Оцу гӀазкхашна цара агӀор дӀабирзина бац цхьа а, вай оцу конституци тӀе дӀабевлла а бац. Цундела и нах белгал а баьхна оха, оцу тӀехь беш болх бу. И болх оха бечу хенахь, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь, украинца, цара и признание еш хенахь, цаьрца болх бинарш тхо ду. И цара признать йина, цара дуьйцуш долу хӀума, цара признание оккупированной нашей территории, значит, и признание геноцида нашего чеченского народа. И доцахьа, цара Украина яздина ца Ӏаш, оцу Балтийский пачхьалкхаш церан маттахь дӀахьа а деана, дӀадахьийтина цара кехаташ. Иштта дӀадахьийтина польский президент, церан орган власти дӀадахьийтина. Цигахь тхо Польшахь цхьа встреча йолуш, день национальный долчу хенахь, ваханчу хенахь, цигахь цхьаьна кхеттачу хенахь, церан президент хьалха Дуда вуй, цуьнга ас ши дош цунах хьаха а деза оха, дӀадахкийта кехаташ ду аьлла. Цигахь къамел дан ца хилар, но иштта болх беш ду тхо ала гӀерташ. Ткъа хӀара ша, эцу шаьш Ӏедал ду аьлла цхьа а бух боцуш, шаьш вай сайт захватить йина государство, и лелош ду. Амма оха хӀинца тхайн постановленица Чечен Government олуш йолу тхайн сайт ю цу тӀехь, цара лелош дара бух бац, церан мел лелош дара, вай халкъ тӀеэцна долу хӀума дуй, иза дӀадаьлла а дац, хӀокхара лелош дара цхьаъ бух болуш дац, и сайташ хӀинцачул тӀаьхьа и государственный яц аьлла, оха тӀеэцна сацам бу. Чечен Пресс хӀинцачул тӀаьхьа цхьа хан ю, ши шо хьалха. Ду маца кхо шо, оха тӀеэцна. Иштта и хӀума ду, Аслан. Дерриг а ца суна дӀадийцарх ас. Церан бух бац ала гӀерташ. Цхьа а бух болуш бац иша, иша сигол буьйлабелла, хьалийсте баьхна цхьацца йолу телевиденеш, радиош, пресс-центраш тӀехь баьхна царна хьахетар яхьа. Вайн мостагӀчо йисте баьхна лелош нах хӀума ду церан. Вай цу гӀуллакхана леладан ахча, кхидара, важдара аьтту церан санна бац, царна аьтту беш лелаш барш, хьан гучу агӀор цигара, оцу Кремлера церан аьтту беш, хӀара болх беш хилча, цаьрца окхеран зӀе ца хуьлийла яцара. ТӀаккха ас ма-аллара, цига хьан лелла болуш буй, и Березовский вуьйш, цига волу тхайн хьан догӀуш хӀума ду яра деррига а. ТӀаккха иштта хӀума иштта хилча, вайна хаа дезаш хӀума дара, окхаьрга аьлла дара, дита и хӀума дита а дити, юха а довлий, вай бух тӀехь соца а соций, окху арахь массанхьа а вай цхьана митингаш йойтуш, цхьана болх бечу, и дайта аьлча, и дан ца дуьтуш. Ткъа цул тӀаьхьа иштта боцуш кхузахь арабевлла еш цхьа кхин нах бара кхузахь, тӀаккха барт маршо аьлла, вуьйш шайн. ХӀокхара дийцина вообще чӀогӀа цхьа тамаш хӀума дара окхара. ХӀокхара дийцича бан цхьаммо а векал бина боццушехь тхо барт бан бовла аьлла, ара а бевлла, царах дерриг хьан мел юьйцуш, харц йолуш хӀума дера ду цара лелош. Харц муха ю цара лелош яра аьлча, тхо ду кхузахь Ӏедал, вайн пачхьалкхан цӀарах оха болх бер бу аьлла. Иза а дуьйцу цхьана агӀор, вукху агӀора, вайн цхьа а Ӏедал дан а дац окху агӀор, арахь волуш, и къамелаш деш. Окхара и лелош хилча, цаьрца барт а дан, цара аьллачуьра дан а деш, лела йиш яц кхузахь. Яц, хӀунда аьлча вай дуьйцуш дерг вайн хӀума дац, лично сан хӀума а дац, лично аса хьан а дац, цхьанне дац, вайн халкъо тӀебина сацам бу, бина болу сацам. Цу тӀехь лаьтташ вайн халкъана пайда, паргӀат хург йолуш, тӀаьхьа тӀейогӀуш заманахь вайн халкъана бух болуша, вайн Ӏедал дуьнен низамца кхоьллина дела хаа хууш Ӏа. Оха дуьнен тӀехь ю 40 ю цхьа а сом пачхьалкх. Вайчул территори кӀезгахь а йолуш, вайчул халкъ кӀезгахь а долуш. И члены Организации Объединённых Наций. Вай оха дуьнен долу низамца, цунца нийса долуш вай пачхьалкх кхоьллина ю, вай пачхьалкх кхоьллина хилча, цунна дуьхьал вайн мостагӀа, цунна вайн дуьхьал болх беш нах хилча, царах вай теша мегар дац аларца. Иштта хӀума ду, хьуна махкой. Аслан. Баркалла, Аят. Дела реза хуьлда. Ас хӀинца яздина текста иштта ахь хӀинца хьан ма йийцара, и ссылкаш а юкъа а юхкуш. Иза яржа а йина ас тоже. Нахана-м хуучарна хаьа, долу хьала а хаьа, просто дукхах болчеран я бала бац, я къорги и Ӏамадан дог ца догӀу. Просто иштта вукхара хаза дуьйцу, тӀаккха цхьа особенность психологии ю-кх человека, да? Нийса ду, Аслан. Цара хаьттича, Аслан, хьагайта шайн бух, мичара ду шун бух аьлча, цара хьагайта бух боцуша лелаш. ТӀаккха оха арахь долу цхьацца болу Ӏедале лелла болу нах буй хьалха, хьалхе Ӏедал бу. Цхьана иштта тӀеэцна бац хабар дийцарна. Я Украина Ӏедало тӀеэцна бац уьш, цхьа араш бу аьлла. Я вукхара тӀеэцна бац уьш, и признание ечу хенахь, и къамелаш дина, цара кехат дӀасаихийта, мосама тхо ду. Цу тӀехь подпись сайнаш ю, подпись Ала Дудаева ю, кхечеран ю, церан а ю, и до цаьрца йоху контактан къамелаш дина, цара мелла а цхьа хӀума ду цига цара хьийзича цу Украинехь, мелла а цига цхьана агӀора, гӀазкхаш буй, Ӏедале церан цхьацца давление йолчух тера ю цигахь. Ци шиъ цунна гӀуллакхна дуьхьал болх беш бу Украинехь барш. ТӀаккха цунах иза дӀанийсалур ду Дала мукъалахь. Да, оха латташ долу хӀума дуй, и чекхдалийта йиш хӀума дац аса аларца. Дерриг иштта хӀума ду-кх, Аслан. А яздина статья, хӀун яра, симулятор я, муха яра са цӀе? Симулятор вместо партнёра. Да, да, чӀогӀа дика яздина, хаза яздина, бух болуш яздина ю. Массо а нийса ду цу тӀехь дар. ТӀаккха кхин и санна долу хӀума долуш долу белгал а доккхуш вай язъеш дӀа а нахана хуур долуш хила деза, деза. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Баркалла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Оцу Украинехь, оццул къахьоьгуш, Ӏийса Мунаев вай генерал вара, и дӀакхелхина, масийтта кӀант дӀакхелхина вай цигахь, цигахь кхин, ну, йоӀ дӀакхелхина цигахь, Амин бохуш. Къахьоьгуш, ара, мацалла, шийла, хало, чевнаш ловш вай тӀемало бу цигахь, вай добровольцаш бу цигахь, шорта дӀабахана нохчий цигара, цигахь бехаш хилла, тӀебахана. Иштта аш. ТӀаккха оцара советник администрации, главы администрации боху Подоляк охьахиъна, это внутренние территории, это сообщество, этническое сообщество внутри России бохуш. ТӀаккха цу наха мел хьоьгуш долу къа, цара мел Ӏанеш долу шайн цӀий, и шадерг а дойкху оцу наха, оцу и болх беш. Ду и аьлча бехк ма билла, Аслан. Цара и цигахь, цо къамел дича, цигара бара вай тӀемалой буй. Иша в политическом плане и хӀун ду, тӀаьхьа кхиъначохь тера бац уьш. Амма цара аьлларг хӀун ду аьлча, вайн пачхьалкх яц, вай цхьа агӀор бух болуш дац, мы внутренние дела России алар хӀун ду аьлча, вай кхоьллина пачхьалкх я яц алар ду иза. Ду дера. Цхьана агӀор иза иштта ду, шолгӀачу агӀор цара иза иштта аьлла хилча, хӀокхеран цигахь цара довне а бойла дуьйцу хӀума а дац, аша политически ма баций цу хӀуманна тӀехь. Цу хӀокху тӀехь, хӀокху хӀуманна тӀехь, яра иштта ду, вуьшта ду олу вай ала дезаш ду. Аса цунах лаьцна яздина цхьа хӀума, вукхунах иштта хӀуманаш ду цара дуьйцуш дерг. Иша шаьш ша Ӏехабелла дийца а мега царна, но Ӏехабелла бу аьлла, и санна долу хӀума дуьйцуш дац аьлла цо. Цара дӀааьлла, и санна долу хӀума мегар дац шуна аьлла, дӀааьлла. Амма церан дийца бакъо яц даже. ХӀунда яц аьлча, 18 октября 22 года дара иза. Церан Верховная Рада, церан парламент ю, всеукраинский. Цара тӀеэцна документ ду, что незаконно оккупированная Чеченская Республика Ичкерия бакъо йоцуша, и совершённый геноцид против чеченского народа Россия. И тӀеэцна вайн пачхьалкх я ю, пачхьалкх бакъо йоцуш дӀалаьцна ю аьлла хӀума ду иза. Иза долушехь, оцу Ӏеде болу цхьацца болу нах дуй, Ӏеде бу аьлча, иша Ӏеде бац, иша, это информационная болх бу цара беш бар. Церан иза къамел дойла дацара ала. Иштта хӀума ду. Да, да. Да, цара кхара беш болу болх, хӀинца хьалаваьллачо беш болу болх, барий тера ма юй вукху еш йолу оценка. Цигахь верг жовхӀар хилларе, я цигахь хилларг хьо хилларе, Алла хилларе, кхин верг хилларе, и къамел цо дийр дацара аят. И цуьнан дойла яцара, он не мог бы хьоьга ала ма дезара, допустим, оцу гӀуллакхана сагатдеш хилча, хӀокхара массара ас дан цӀераш яьхнарш буй, Закаев валахь, вуйш валахь, вуйш валахь. ХӀокхара ала ма деза, аша хӀун леладо аьлла. ХӀокхара лелош дара хӀун ду аьлча, национальное освобождение ю шаьш аьлла, и хӀума дуьйцу хӀокхара. Национальное освобождение и хӀун ю? Это хьалха вай 90-м году вай национальное освобождение хилла, вай общенациональный съезд гулйина, цигахь вай тӀеэцна декларацию, цул тӀаьхьа вай кхоьллина пачхьалкх ю. Вай пачхьалкх кхоьллинчул тӀаьхьа массо а структураш ю, президент, парламент, орган местного управления, гимн, кхидар, вождар полностью, эдин действующая власть йолуш территорияш вай оццул 15 шарахь цу тӀаьхьа вай тӀом беш, вай лаьттана ду. И лаьттана долуш, и хила а дац бохург ду хӀокхара дуьйцуш дара. ХӀокхара хӀорш уьш кхеташ бац, оцу нах хӀокхара дуьйцуш вара. Я Закаев вуйш кхеташ бац, я кхеташ балехь, цунах хӀума а ца олуш, Ӏа а таьӀна, меллаша Ӏа а таьӀна, корта а таьӀна Ӏаш бу. Иштта дала, хӀокхара лелош дара хӀун ду, хӀинца хьало цара признание йо оха цара, хьало, мы признаём Дагестан, Ингушетию, кхидар, вождар. Это нормально. Но с другой стороны, а почему это так же не делают, допустим, ни Украина, ни Казахстан, ни Грузия, царна хӀунда ца олу цара? Ца олу, уьш пачхьалкхаш йолу дела. Церан пачхьалкхаш хилла дела. И массо а пачхьалкхаш, и Украина дӀаихча хьайна, вай санна тӀом бина а яц, вай санна царна дуьхьал лаьттина а яц, массо а структураш, Ӏедал, мохк, дерриг дуьйна хаа хууш. ХӀинца вай оцара Ӏекъана дуй, тӀом ца бина болу, Дагестан елахь, кхидер далахь, пачхьалкх кхоьллина йоцуш йолу и территорияш, кхузара арабаьлла лелаш болу церан представителаш, уьш признавать до ша алар, это совсем другой вопрос. Аса нах кхета деза вай. Церан аьтту бан, кхидер дан, вайн гӀуллакх хилча, ткъа церан шайна вайн гӀуллакх дӀа цекхдолахь, шайниг аьтту долуш гӀуллакх хуьлий цунах хаа дезаш бара, иша кху арахь лелаш барш. Амма иша оцу хӀуманна тӀехь вай санна ду шаьш ала гӀерта лелаша, иза шек ца долу, церан ерриг структураша кхолла а кхоьллина, церан территори кхидер хилча, кхуза арабоьлхьа а баьхна цара дийцича гӀуллакх ца хуьлу, вай дуьйцуш дара цхьа бух тӀера хӀума ду. Полностью бух тӀера хӀума ду. Хьан Украина дуьйцуш муха ду дӀалаьцна церан территори? Вайн иштта дӀалаьцна. Хьан гуржий муха ду дӀалаьцна? Иштта хӀуманаш ду ерш ала гӀерта. Цунах кхета деза. Аят, вот, чӀогӀа дика хьахдий, ас хӀинца и национально-освободительный хилча, хӀинца национально-освободительный, восстановление государственности, 91-й года, 1991-чу шарахь йира вай. ТӀаккха хӀинца и еш хилча цара, хӀинца заново хӀинца Дагестанец, Ингушетец, Татарстанец, Якутец, Бурятец, цаьрца вовшах а кхетта, вай заново национально-освободительное движение еш хилча. Вай тӀом мел бина? Национально-освободительное яц, вай дара, Вайар хуй аьлча, Украина муха бо тӀом? За деоккупацию своей территории, освобождение своей территории и восстановление там нашей легитимной власти. И болх бу вай беш бар, и бан беш бар, иза бу. ХӀокхара дуьйцуш дерг кхин хӀума ду. Я кхетам ца хилар ду, я специально иза шаьш кхеташехь дуьйцуш ду. Хаа дий. Но вай муха иштта далахь, вуьшта далахь, вай тӀеэца мегар долуш хӀума дац иза. Да, да, кхета со. Со хӀун хатта гӀерта хьоьга, со хӀун ала гӀерта, хӀинца иштта и дича, и вай мел бина болу тӀом, значит, внутри России долуш, тӀом мел бинарг вооружённый бандит волуш, хӀунда аьлча мятежник ву-кх иза, шен государстве дуьхьал ваьлла, шен пачхьалкхана дуьхьал, шен властана дуьхьал лаьттина хир ву. ТӀаккха и хуьлуш ву-кх вай тӀом мел бинарг, куьг мел даьккхинарг, ког мел баьккхинарг, бен мел вийнарг, бандит ву. Мел бина преступление, Кремль цара вайн дуьхьал мел. Уьш церан схьа бехк боцуш, вай и юьйш ю цара. И юьйш ю цара. Иштта хӀума ду. И дан гӀерташ бу-кх уьш. И ду-кх и Закаевара арадаьккхинарг, Кутаевара арадаьккхинарг, и ду-кх цара, значит. Да, Кутаевара, вукхара цара мел дуьйцуш ду дерриг и ду-кх. Да, да. И хӀуманаш вай тӀеэца мегар дац, вай халкъан, вай махкан, вай кегий нахана тӀаьхьа тӀейогӀуш зама, и хӀун ду хаа дезаш ду. Заново бала бу-кх иза. Бу. Йо, даже иш кӀелхьарволу. Вай цунна реза хила йиш йолуш хӀума дац, да, да, да. А хӀорш вай, цундела тӀаккха хӀара нах буй, вайн цӀарах, вай халкъан цӀарах, вай пачхьалкхан цӀарах бу аьлла, и къамел деш лелаш бу, и а дуьйцуш. Мегар ду. Ая, вайшиъ уже сахьт сов, жима сов ю хан, оха тӀехь тӀаккха. ДӀаерзайо вай стрим. Хьуна Дела реза хуьлда. ЧӀогӀа. Дела реза хуьлда, массарна. Дика кхетам бела тхуна, Дела реза хуьлда хьуна, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала сий дойла. Марша Ӏойла массо. Амин, амин. Ӏадика дойла, марша Ӏойла.